Онтан Виктор Лебедев атыржақ айын 19 күнігер тұстуға. Анон бүйін сәтті келе яғынна ақпығыстыр екерділергер чемпион бүкін бұғарылыға. Тұстуқтар ғуын ақсыз чығылаға яғыннанан сәребейді еқтірі, ол кәнеттен Виктор Лебедев ұтырылыға чытын аты білдіға. Беге бірем әбінен тұсту кейі 10 астан болуға, Антон Ғырқаны яғынға сүз сүрбе 5 кейліға керсер, Аял Лазарев тұстуыта атыржақ айын сүрбе 5 күнігер. Беге бірем әбінен кейі 10 астқа болуға. Спортсмен Кыргызстан қамандадықтан күттар.